hi guys welcome back to our uh, mata tv my pipo i don come back again wit dis update of dis our brother wey be say e shoot imsef to rip im name na dakpo ojora wey be say on di 11 december 2020 dem find e body say e don give up for inside e own house but now my pipo wen di matter come out according to di news wey carry am they come talk am um, say this dakpo ojara e get depression e get um, family problem e get uh, accident wey e fessy do before say lie say the something e dey worry am um. so na it be the news wey need be say e fess comot about this r.i.p so now when the update come dey comot again they come dey investigate wetin really do this man why he just r ip himself like that for inside house without no reason because to the interview wey dey do people dey say depression nor be the man get say the separation when you separate with your wife nor affect nor affect dat boy say um, even in business dey still dey go on those say the business nor dey go on well. The way e dey go before but dey say no be those things no be be wetin really lead to so, this rip now dem con dey suspect dey con dey do their investigation dey round the whole matter wetin really kill am now dey con suspect say e he has help when e he be say e dey work for am uh, for the past 16 years na either has help dey with am when he dey work for law ah uh, and dey say e get as that has help be but na wetin we dey hear be this one na on vangard. Uh, news na carry this matter so so na they really dey doing the investigation concerning this matter and the police people so they dey break the update the comot to find out wetin really happen to dakpo ojora. in case you no know who i dey talk about so im name na dakpo ojora he na elder brother to tony saraki when e be say he marry former senator president bukola saraki. so my pipo and dia father of uh, these two people i wanna call him name just now which is tony saraki and uh, dakpo ojora their father na uh, great man for inside lagos na uh, rich man when it be say he do some people for ground well known for that society they don't person like lost one of their brother years ago before this uh, dakpo ojora come finalli still take im life so but my pipo weda na im really take im life by self nobody really know according to di the investigation dem dey tok am say di way dem take find im body for inside house e dey suspicious and dem con still see some kain of bullets for near am so the something they con dey investigate people wen e dey around am friends families even some sef dey try to dey escape for the matter so that is why they con dey even dey carry the de people wen e be say they dey de, de suspect say e you know wetin really happen to dat boy so one of a house help when he don dey work follow am for 16 years according to the news for vangard dey talk am say the dem don arrest that one now because in he dey inside the house the work dey follow this man he, he go know wetin really happen to this man now normal say yes people when dey around am dey go really know wetin really happen weda <sighs> na depression or nor be depression but according to the way they dey talk the matter na nor be matter of depression nor be do this man so na wetin they dey talk for now because dem still dey investigate the whole matter as e take happen according to di 58 year old man wey bin say e dey work follow dat boy e kon tok say dat evening wetin happun wen e see e say na afta di gunshots so di man sustain some kind injury bifor bin be say e kon finally give up to di ghost so but dem no believe wetin dis man dey really dey talk about dem no really take wetin dis man dey talk about say na truth because they say the way they take see e body for inside house the matter e really dey suspicious well well for wetin dem see with their eyes that is why they still dey investigate everybody wen they know say e dey around am but the families people wen they know say they dey suspect they dey carry all of them go lockpone for inside one place to dey investigate wetin really do the man whether na the man use im own sense or im own hand take do wetin e so dem unstead dey talk am sey wen dakpo ojora get accident. Last time, now that time, is supposed to even enter raw IP because the accident when you really get that time, it really they tough where where when you be say he, whether it affects them or you know affect and they re never really investigate which that level whether that thing go affect a brain when you be say it constantly lead them to all these things when it happen to run whether not depression they never really know. And the costly talk some people they try to escape the arrest when you be say they. They investigate that they, they do they try to carry people, carry one, two, three people when they around and when they really know know that but when they they close to them, that they, they try to escape all these things, they try to escape the matter. Nobody wants to come at and the cost they talk again. Say according to waiting with the year now at the 10 owner, so and the counter say as they find the body for inside has not been waiting they good and it they very suspicious. Say nobody feel they give account of waiting really happen to to this man that on Friday what it really happened for them Nobody they feel they give account what it happen. So my people, now this small and say make a -hmm, break it. I press say -hmm, I make it so rest in peace and may the first investigator investigate with whether nah. Uh, I do doing by itself, or whether another person na come doing, they can't just think and say maybe na kill himself. I know, fish say maybe person did the normal go do that kind of thing to himself, except the person will know the normal, but they still did investigate the matter. So now, this small I say make break off now my people. I hope soon I find this video interesting. abeg make una no fail to leave una comment like share dis video and if una no va suscribe to dis youtube channel hit di red button turn on di bell so that anytime one day our job dey you go be among di pipo wey go notify. bye until i come your way again. <music>